Cúnastáil go chóirde is mis ompí agus siúd é Leabhar-mheas agus an leabhar a bheith á bheasagum a nocht ná cean áir seo. Robert Harris, The Second Sleep agus Scéinséir sé seo. Tá mé tríos cuid mhór leabhar le Robert Harris a léamh le daoine agus tá sé seo a measc na gceann is má hainlim. Is Scéinséir atá lonathe san am a cathach agus cai mé cuid an scéal a bhile chun an scéal a phléis dócha. So is dealríonn sé gur méidir gur sais na meanaí sinna a town rud éigean. Tá an duine seo léigh mé blur, but dusk is gathering as a young priest Christopher Fairfax rides across the silent land. It's a crime to be out after dark. Ach go bunúsach Dréis Tamalín fáimid amach bhfuil tá seanna hibhialtacht éigean an agus tá siad taréis cuid mhór íorsmaí ón tíbhialtacht sin a aimsiú agus sin tagann sin ar dúigearing is íorsmaí iad atá déanta as pleisteach ach tá an tanga ar fad san áit banan sin leis an carú cúgú níos began níos éine sin rivan réimhlód thionsclíochas dócha banan sin í sin agus bhíon rá bhfuil conascúil stuff pleisteach an agus tá sin sa leabhar tá sé lonathe a tharla an tréimhte sin 8 bliain rivan or éigean 1000 bliain rivan agus aim sin siad tá dúil mhór ag daoine áirithe sna daoine áirsa seo sin daoine ón áré agus tá dúil acu aim sin siad gléasanna agus ruúta daoine as pleisteach agus as glunne agus i lehéad agus deir a chéile fáimid amach go bhfuil gur tharla published éigean dun duine déanna timpplair gáblas a fithe rud éigean agus an sin gur hep ar córis agus bhfuil gach píos eolais amháins le lectricus agus idirlín cailteacha agus deir a chéile tá an dahan sa teacht rais chuige féin ach tá siming daoine áirithe sna seanna rudí orsa seo ach tá cosc ar lehéad tá an aglaisháil níos láidre agus an chuir sí seo cinnaína tuair a fis go méidir nach leabhar ó waithe ach Scéinséir rup leabhar de Scéinséir atá agus chuirg sé an go deabhar chuine léamh é léamh á lehanach go lehanach le fáil amach cad é thorlóigh. Ní is agam an deirif ag bhfuil mé ansal go deas fear mór an leabhar. Fíor an leabhar, ní is agam bud dóhan an níor sé umlandsáil ach léas é inniu nar bhí poet an dealer mar sin seanscoáin sin leis an scéal a freas go méidir nach raibh dóhan de payoff an anna chud duna leabhar eile Robert Harris tagan rudí go hílí chéile go hanas nasta go deo agus bhaint bíon casa nó ahéiscin agus bíon rá íntar fad beidir nach sé bailach chum ná tharlaí rud éigean ag deir nach dúireach rud éigean is málam sa críoch is málam agus bharad ar fad go sunna suúrg sásta ach ní haíonn sin na gatainine ach ní mar an nach é sin na tá sé ráitiúm ach bhain sé go mórlam agus The Second Sleep tagann sé sin don chuí gomíoch daoine is sochaí réamh thionsclíoch nó áitnach míoch an solas lectrachán gomíon sé dul chola meas ar lua agus sin gnú sídís i lár na híthe agus gnéine seo agus sin go éidir chola ríist an darda chola ach se tá leabhar seo ionintach an tlí gomraithníon daoine siar gomraithnáid daoine siar ar an blaisteach atá ar dahan cinnalín ar nós ar sé na seanna rábhánig agus aithníonn na daoine sa leabhar seo atá 1000 bliain an tosagaring agus iad breanú siar ar áir sé bhéaltacht cé nach chuil an technolíteá heile tá sin anspéisiúil cadín rudí a bharan ar bhealach ní bharan na fergantí agus tá sé sin fear is cosúil tá na fergantí cin á se sóbhriste agus so chatte mar sin marthaigh a lán na rudí aber na rudí tá déint as cloch mar sin ar fan na 1000 bliain ach rudí tá déint as concrét beidir nach mar sin có fada sin ach tá sé spéisiúil an play a dhéantar ar céco hincate agus céco leochalach is atá an dahan atá bunathe ar an idirlín agus tá rudí ann a déir London is only ever 6 meals away from starvation agus a lehéad agus ri an tuairim sin lom tamala hin cé cófada is a bheith ar an idirlín nó céir a thorlach tá depach ar an idirlín go thomláin agus is cinnte gomach
ocras agus neadar cirébacha agus búirtena agus a léir agus neadar cé go topic is a déach daoine fiile ar cháiris fá péir mar mechan tú lína an nechar neadar ach freagaíonn si seo nó pléin si seo le rein fád na ceisna sin agus mar derm sa tóirín achtar éagsúil ach bhí créas ar me leir seo chríocht agus tá sé go mórm sin é second sleep le Leabhar-mheas slán tamíon na chuirde